Fakta menarik seputar burung hantu. Burung hantu dapat berputar kepala mereka hingga 270 derajat. Karena lehernya memiliki 14 vertebrae, 2 kali lipat jumlah vertebrae manusia. Mereka memiliki pendengaran yang luar biasa dan dapat mendengar suara buruan mereka dari jarak jauh. Burung hantu juga memiliki bulu-bulu khusus yang memungkinkan mereka terbang dengan sangat diam, membuat mereka predator yang sangat efektif di malam hari. Beberapa spesies burung hantu memiliki telinga asimetris yang membantu mereka menentukan sumber suara dengan lebih akurat. Jangan lupa like dan subscribe ya.